Usihlalo ke zonke izinto ezimele kwenziwe emanyanweni uzenzile. Andinalo igunya mna tatukani loxhoba kodwa ndinikwe authority ngumkhosi wentokazi. Ngwane umkhosi wentokazi uthulungile uthi nyuka ngesibengwane lonto kodwa xa ndiza kwenza lo ndifuna ukuthi kuwe nguyo umntana kaSisomani nefemeli yakho uyoma njani ndiphele nje kulo ndawo ndingagqithi ndithi nje uyoma njani ndikhe Nkosi yam ungene nto ethethwa nguyisana ndahlala ezilalini Nkosi yam ekuhlaleni kwam ezilalini ndizawunyuka le ntaba uyoma utshaba hlaleni kwam ezilalini ndandegadi mamungomela endityale kuyo izityalo ngoba uyoma utshaba ndimane vuka sasa ndibheke egadini ndithathe Nkosi yam iteki yam ndiyokunkcenkceshela ndithi xa ndinkcenkceshele ndibone into yobana amanye amagami ajonge ezantsi awaphakamanga noko kodwa ndinethemba elithi emveni kwemini azawuphakama amagami ngoba uyoma njani ndiphinde ndibuye emveni kwemini ejikeni kwelanga ndiyokunkcenkceshela izityalo zam ndifike kwakhona elela amagami ngoba uyoma yanga into ingenwa ngumalakhe xa yethethayo Nkosi yam athi xa yethethayo ndakuyikhalimela inkumbi endayo ingezonzakalisi izityalo kwakunjani femelini nakwakabi akonakelanga nto umelezekile ekuphileni kwethu komi siyazi into yobana sikwasekufeni ngoba sinesakhiwo thina esakhiwa ngoba bona uyomtshani umtshani tatushabalala kome loo nto apha nto yonakeleyo Nkosi yam xa busoma kwali lizwe izawuthi gqibela cala uyasoma utshani kuthiwe ngobani nabaya abaphuma ezantsi kuthiwe ngonomandla abaphuma embandezelweni baloyisindla lo mina lokutyani kodwa sathi gqingabaya uzathi gqikutyani luvukile luhlumile utshani Nkosi yam ngoba luyakwenza ingxelo xa ndayixhoma le bhatyi apha emanyameni ndibheke esikwebhayi sisemkhosini uyamutyazi yabona ke xa usemkhosini kuyaxhomekeka into yobana uyayimamela ne-instruction kakapteni ngoba lo umkhosi kwamajoni okulwa nosathana uyomutya uSisinomandla uthe ukuyithatha kwakhe i-helmet wayithatha i-overall yomkhosi kwamajoni wangena endimeni esazi into yobana uyomutya ngoba usiva isigidimi izolo uthi amajoni wethu uneyokuhlasela awile mfazini Nkosi yam ngoba uSisinomandla ulindele nje i-authority evela kukapteni wathi nje saluthile uSisinomandla usingele nje takuqala wathatha wayinxiba entloko Nkosi yam i-helmet yolmanyano wasalutha wathi salute captain wawugqiba wayibeka phantsi wajika esazana nento yobana yomtya hayi ma ixhomekeke kuwe ke into yobangana uza kwenza ntoni ngelakho utya nongikomi mhlawumbi awukakasilungiselele kodwa ndizothi kuwe faka i-safety belt ngoba utya niyoma iimoto ziyajika tshabalala